Pemerintah Kota Banjarmasin resmi memulai penyusunan rancangan peraturan daerah penyelenggaraan ketertiban umum, ketentraman masyarakat, wan perlindungan masyarakat sebagai pengganti Perda Nomor 14 Tahun 2015. Regulasi lawas dinilai kada mampu lagi mengakomodasi persoalan ketertiban seiring meningkatnya dinamika warga wan kompleksitas permasalahan kota wayah ini. Pemerintah Kota Banjarmasin resmi memulai penyusunan rancangan peraturan daerah penyelenggaraan ketertiban umum, ketentraman masyarakat, wan perlindungan masyarakat sebagai pengganti Perda Nomor 14 Tahun 2015. Regulasi lawas dinilai kada mampu lagi mengakomodir persoalan ketertiban seiring meningkatnya dinamika warga wan kompleksitas permasalahan kota wayah ini. Pembahasan awal dilakukan melalui kegiatan focus group discussion nang digelar Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin dengan menghadirkan perwakilan SKPD terkait serta seluruh lurah se-Banjarmasin di Aula Sekretariat Bersama Khatib Dayan, Jalan Lingkar Dalam Selatan, Banjarmasin Selatan, jelang tengah hari Selasa, 2 Desember 2025. Dalam forum tersebut, masing-masing dinas memaparkan persoalan ketertiban yang sering muncul di wilayahnya, mulai dari maraknya parkir liar di badan jalan, penataan pedagang kaki lima nang masih belum tertib, aktivitas usaha nang melanggar aturan zonasi, hingga bentuk-bentuk pelanggaran ketertiban lain nang masih banyak ditemui di ruang publik. Kepala Satpol PP Banjarmasin Ahmad Mujain, wayah ditakuni Prima TV, memadahakan, raperda ini disusun dengan struktur wan ruang lingkup nang lebih rinci dibandingkan aturan sebelumnya. Dalam Perda Nomor 14 Tahun 2015, hanya ada 14 tertib, maka raperda nang baru ini menggelar 16 tertib lengkap dengan batasan wan teknisnya. Ahmad Mujain menyatakan, pembaruan tersebut merupakan arahan dari pimpinan daerah untuk memperkuat upaya menjaga keamanan wan ketentraman warga, dikarenakan banyak ketentuan lawas nang sudah kada relevan dengan kondisi sosial wahini, sehingga penyempurnaan menjadi langkah penting untuk memperkuat fungsi pengawasan wan penegakan aturan di lapangan. Baik, hari ini kan memang ada kegiatan dari kami focus group discussion terkait dengan rancangan peraturan daerah yang kami akan kajikan ke DPRD Kota Banjarmasin. Nanti mudah-mudahan bisa dibahas di tahun 2026, itu terkait dengan peraturan daerah, rancangan peraturan daerah tentang penyelenggaraan ketertiban umum, ketentraman masyarakat, dan perlindungan masyarakat. Nah, di dalamnya ini memang jauh lebih detail dari Perda keempat sebelumnya. Lah, di dalam Perda 14 2015 itu, yang dulunya terkait dengan keempat itu, ini jauh lebih detail. Itu kan hanya terkait ada empat tertib. Di sini sudah sampai 16 tertib yang coba kita lebih detailkan lagi. Bagaimana juga tadi arahan Ibu Wakil, ini mungkin menjadi salah satu upaya dari pemerintah kota untuk bisa menjaga keamanan, ketertiban umum, dan ketentraman masyarakat yang lebih maksimal di Kota Banjarmasin. Ya, kalau dari dinas kan beberapa topik utama yang mereka berkaitan dengan bidang tugas yang mereka temukan, apa yang mereka laksanakan. Jadi tadi ada beberapa item terkait dengan jasa pengaturan lalu lintas dan penggunaan trotoar, kemudian tadi ada dari Dinas Koperasi juga keterkaitan dengan PKL yang hubungannya UMKM. Ini kita juga minta bantu dengan mereka untuk melakukan upaya sosialisasi ke tingkatan yang lebih jauh melalui sarana ataupun media yang mereka miliki. Ahmad Mujain menambahkan, setelah proses focus group discussion wan penyelarasan substansi, raperda ini akan segera dibahas bersama DPRD Banjarmasin sebelum nantinya ditetapkan menjadi perda nang memiliki kekuatan hukum tetap.